Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da ring kekatang pansariling kapagnasan para kaniting misa, iyabe tala naman ding makatuki. Ding kekatamu pung sponsors para king katlung aldo ning Triduo Parangal king Virgen Maria. Wa pin pu dina Rodel and Florderiza Flanco, Rosalie Kagungun and family, Sheila Cadena and family, Agnes Canlas and family, Herma Pangan and family, Rosamia Villamor and family, at Delia Quizon. Para pu karing kapasalamatan dari Jose and Pepe Hizon, Chris and Rona Gomez and family, Carlos Nozawa, Jobel Camus, Ramon and Rosana Villegas. Para pu karing birthday blessing dari Father Fernando David, Flordeliza Franco. Para pu karing special intentions dari Bondoc family, Lani Quito. Para pu karing healing dari Monsignor Sunny Lumanog, Father Lord Christopher Beltran, Lizelle Solis, Gregorio Bondoc. Para pu karing wedding anniversary dari Boy and Adang Manalo, Rodel and Flordeliza Franco. Para pu king good health dari Avelina Bonus, Jose Wico, Nestor Panganiban. Para pu king speedy recovery nang Delia Quizon. At para pu karing kaladua dari Domingo Senior, Elizabeth, Roland, Apolonio, Rosita, Helen, Crisanta, Lucas, Consuelo, Leonor, Julius, Angelo, Natividad, Bernie, Maligaya, John Carlo, Mario, at karing eganaganang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at ikanta tayang dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. King aldo pung iti, king mabilug a balayan ning Dios, kekatang pagmasusyan ning solemnidad ning Santisima Trinidad. Para kekatamu pung Katoliko, maniwala tamu king metung ya mu ing Dios, pero atin yang atlung personas, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, a inaus nang Santisima Trinidad. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran pamu ing lunus na't kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, bilalag me kekaming metung a Ibpang masolu masabal kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, liguran mu kami angga king kapupusan, king pamidaun mu king kekang bie alang-alang kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, itutugtug me kekaming espiritu ning pamisanmetung at lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a bantug. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a bantug. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian, daka parangalan, daka paligayan, daka sasamban, daka pupurian, daka parangalan, daka paligayan, daka sasamban, daka kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian, daka parangalan, daka paligayan, daka sasamban, daka pupurian, daka parangalan, daka paligayan, daka sasamban, daka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a bantug. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. Pupurian da ka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, Kristong Ginu at Talapagligtas, Espiritu ning lugud. Bubulalag mu ing kekang sarili king kabubusalan ning kekeng pangatau. Agyagan mu keng makirake king kekang bie at lugud. Metung a Dios, atlung persona. Manatili ka sana king balayan a miyubug king kekang wangis, malapit king yatu, a pagdalan nang bie ning kekang lugud. Iti aduan mi, Ibpa, Anak, at Espiritu, metung a Dios, tutu at mabibie, mangga man king alang angga. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Nung pagaralan yu la ring banuang mengalabas, ala kayung abalu o damdaman a milyaring anti ing milyari king aldo a iti, manibat na inyang lelangan ne ning Dios ing yatu. Atin na waring taung antimo kekayu a mekaramdam king siwala ning Dios a manibatan busal na ning api at kaybat e ya mete? Atin na waring metung mu mang dios a magkapilit ilual ne para kaya ing balayan a atyu libutad ning aliwang bansa king kapamilatan ning pagsubuk, bage pagmulalan, gera, a anti ing ikit yung depat ning Ginu kekayung Dios karin king Ehipto? Inya sukat yung abalu at tandanan, manibat ngeni, king ing Ginung Dios ya ing Dios ning banua at ning yatu. Ala nang aliwa pang Dios subali keya. Inya, pamintuan yu la ring kayang utus at tuntunan a pisyag ku kekayu ngening aldo iti, ban mipakayap kayu at ding anak yu, at manuknangan king kapilan pa man king labuad a pigkalub na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging kayang sarili. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, yatu kaya yang kakatmuan king kayang pakamal. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. King amanu na, banua melalang ya, aldo, bulan, batuin, at aliwa pa. Melalang ya ing yatu king metung nang amanu, minutus ya mu at sabla-sabla kayang pepalto. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Ing Ginu ingatan na la retang makitakut at gagalang keya, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na nong pamangan. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Ing Ginu yang kekatang panaligan, talausuk at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami mu sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Roma. Detang tutuki king agyag na ning Espiritu ning Dios, anak na la ning Dios. Uling ing Espiritu a pigkalub na ning Dios kekayu, e na kayu papalyarian alipan, ba kayung pasibayung mangatmung takut. Bagkus, papalyarian na kayung maging anak na ning Dios. Potang ausan taya ing Dios, Tatang, Tatang ko. Patutuan na ning Espiritu, ning ing Dios king kekatamung espiritu, king ikatamu anak na katamu pin ning Dios. At anti na ning anak na katamu, talapagmana na katamu ning Dios, at kayabe na katamung talapagmanang Kristo, nung darake tamu king kasakitan nang Kristo. Mirakayanan tamu naman king keyang kaligayan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas at ning alang kapupusan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Minta la ring 11 alagad king Galilea, at tinaglus la king bunduk a tildu nang Jesus karela. Panakit da kaya, siniklaud la arapan na, bisa man ding aliwa, mikakunu la pa. Lepitan nong Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karing banua at keti king yatu miyabie kanaku. Uli nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu kekayu ngan pu. O, kumusta na ko ngan? O, milalabas ne pu ing Mayo ne, ing bulan na ning piesta, pero e tala penandaman deng piesta. Ngeni piesta San Fernando, ne. Atin na pung mengumbira kekayu, makipanugtu tamu. Atin pa pung mangumbira, pero mas, siyempre, mimiwas ta ngan, e ta bisang makipag-umpukan, ne. So, anyway pu, nung apansinan yu pu, keni miyaliwa la reng magmisa tamu, ne? King parokya tamu. Deng pung marakal a sasaup king parokya tamu, pari la seminaryo. Ne? At dati pu, atin lang schedule den, e, anyang normal ing panaun, oneng me-pandemic, mengabawasan la pu reng misa kareng aliwang parokya. At deti pung kapatad king seminaryo, medyo mainip lang alang gagawan. Anya, makanyan pung inatak tala keni. Bang la makasaup keng parokya, sasaupan tala naman pu. Makanyan naman ing bie, saup-saup, dame-dame, mibuklud-buklud, mipapagmalasakit, misasanmetung. Ngana pin, makanyan man kabayat ing bubuat, patse dakal la reng mamuat, aging mayanyang anting patpat. O, yan ing bie tamu anting tau, saup-saup. E taya sasarilinan ing sablang gelingan kabiasnan